Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A fɔdewooko Gaan Saba 28 daka u oktober di pasa dë, nöö president Chandrika Persat Santokhi seti wan wookokulu hën de kai wan Raad van Internationale Sancties. Di raad aki musu sölgu u heepi taa Saanan feti di soni de kai terrorisme ku oto peipei ogiogi soni a goon liba. VN di gaanmama orga u goon liba, nöö umeni jaa pasa kaa de piki taa hibiwan köndë musu sölgu taa de heepi feti di soni de kai terrorisme a goon liba. Sömei Saanan seti di Raad van Internationale Sancties aki. Saanan langa wan maun daa Jamaica a disi a u di corona spoiti, di Pfizer vaccin, nöö Saanan daa Jamaica wan pikisö u di spoiti aki. Jamaica abi weiniki corona sipoiti, nöö Saanan u di a dë sö taa de bi mei buka a di CARICOM kuutu taa dee köndë u CARICOM bi musu heepi de seei, nöö Saanan heepi Jamaica. Di minister u Volksgezondheid, Masa Ramadhin, tja ko a fesi taa ku di soni di Saanan du aki, nöö Saanan ko möön taanga a disi u CARICOM. Sö Saanan langa corona spoiti Pfizer vaccin da Jamaica. Di Kustwacht u Guyana ku di u Saanan de o wooko a makandii u seeka soni a disi u di Kustwacht hën de kai taa luku ku boto a dee liyo a disi u di grens unfa soni ta waka. Sö dee tu Kustwacht aki sindo a tafa buta soni a pampia liba unfa de kë di wooko makandii. Di soni aki kumutu u di a dë taa di hediman u di Kustwacht u Guyana bi ko miti di u Saanan u de bi fan buta soni a pampia. Sö de kuutu buta soni a pampia, en di pampia aki de o da dee tu regering di u Saanan ku di u Guyana u de luku finifini da de ee hii soni dë bunu. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.